descargar por internet. Ingresen a www.radioactiva.com. Agradecen que Banco Falabella y soliciten ya. Banco Falabella es una entidad vigilada por la Superintendencia Financiera de Colombia. Más información en bancofalabella.com. Falabella nos acompaña en Radioactiva. Se habla del video y de la canción de Revolution como tal, así que se viene una gran historia radioactiva 97.9. Yo les había contado, ¿no? Les he estado diciendo